este avión que estamos haciendo ahora es un avión súper especial. Se puede desmontar de muchas formas. Y no tarda tanto, pero vuela súper bien. No es un avión planador, pero es un avión que va recto. Y los aviones que van recto a mí me gustan por ver. Los que planean hacen volteretas. Solo me gustan los planadores que van rápido. Y a mí me gustan solo los aviones que van rápido, pero este avión, que es un avión ninja, y es súper difícil bueno, no es difícil, pero de una forma es difícil de montar y por eso os lo estoy enseñando ahora. Y este avión, ¿sabes que todos los aviones que le ponéis esta cosa vuelan súper bien? Porque esa cosa es la que hace a los aviones más rápido. Es mejor que vayan más rápido. Y por eso la tenemos muchas. Mirad cómo va.